Hello, good morning everyone. Moi la back side te ekdam dangor hua etu Konyak church, KBCM la church dikhi ase. Aro moi etu moi la view dikhabole ase. Etu Mon town la view dikhai ase de ami khan ke. Ekdam bhal, bhal ase sabi. Etu moi khara kura toh koile, moi khan la school te khara kura ase de moi. Upor te uthi kena khara kura ase, sabi. Pura ekdam bhal dikhi ase. Moi kene sabi, hoile bi apni khan ke ene Mon town la view dikhai la ase de, dikhai dia la ase. Sabi, Mon town la view dikhai dia la ase de, alag dikha nohoi de. Ekdam bhal ase. Sabi. Kali bi sundor, etu nisina aro time pabole bi nohoi, etu karne moi aji moi khan la school te aji last ahina ase. To next etu piche te alag te jai jabo, jai ja piche te etu hi yat kuri thakibo. Etu nimite moi Mon town la view apni khan ke dikhai dia la ase de. Morom para madad kuribi, subscribe kuri dibi, like kuri dibi. Aro moi kut kut jaga te jaile bi apni khan ke update kuri thakibo. Bhal ma thakibi. Hello my viewers. To pray ke madad kuri dibi, ekjon ekjon karne. De, bye. Aro next video te moi log kurim. Khali view hi dikhai la ase de apni khan ke. Alag eku nai de, hoile bi Mon town te eman dangor ase koina apni khan ke view dikhai la ase, dikhai dia la ase de. Biya napai kena nasa khan aro nedekha khan toh Mon town te ena ase de koina apni khan khushi paise koile madad kuribi, subscribe kuri dibi de koina moi la viewers khan te etu janai di ase de. Thank you so much for everyone.